ding hile tuni ding Pathen thu i gen ding uva, Pathen thutah a i kibulphu ding uva, Pathen thutah i ngai ding uva, tunia kahin thugen le, tunia Pathen thu kahin gen hi, mi khat le nin phattheiboh pi teitei ding kadei ahi. Amen. Kathumna hi, Mangpa pulpit tunga kading chiang in, Mangpa thugen a kading chiang in, na Lhagao Siangthou in hin thuam in, ken bol thei kanei si, ken sep thei kanei si. Keima pilna, keima degree, keima hoina a Mangpa bangma tan katung si ding hi. Hinale jong, nang abol thei pa, asem thei pa, gentheina pe thei pa, pilna pe thei pa, siamna pe thei pa Pathen kanei ahi. Na Lhagao in hin thuam in, nang toh kabol thil hi losam nailou ding jeh in, Mangpa thupina kanei. Tunia jong hi Emmanuel Hattuam te hi, Pathen in kathumna ahung san dingin, Pathen in kathumna ahung dong dingin, note chunga tunia Lhagao Siangthou in na ahung sem ding ahi. Tulai tah in hi shooting bol in kaboi a, gospel nunga nu chi hi shooting kabol kit ahi. Himi hi kei based on true story ahi a, keima own testimony kabol ahi. Himi movies hi kabol sung in ken jong hi, mite gensetna jong kato a, ajeh chu ka testimony bol ding kahi jeh in hi, apaisa kapiangthah masanga kahinkho mang dan te hi kabol ngai ahi jeh in, ka hairstyle kaven, ka samtan dan, kahin dan, ka dress kahe ngai ahi. Kami kahe ahile hi, mi atamjo ten atheisiam lou ten hi, hin gense mai te ahi ma. Tuin kasam kahin tan ta, kilom nang kating uve. Kamel hoi, mel hoi nang sa uve. Gospel nunga nu movies kahin bol kit na hi, tulai igamsung kahet chiang in, tulai nunga te hinkho kahet chiang in, ahilou le nunga tangval te hinkho kahet chiang in, Pathen in apeh talent. Tulai hi lasiam tamtah Pathen in mi apeh ahi. Tulai igamsunga nunga lasiam mi tamtah um ahi. Hinale jong apepa Pathen tilou in, jol lasana anei u. Pathen in tulai hi mite lekha siamna apeh ahi, wisdom apeh ahi. Wisdom hoiya pat sa hi kipan ahi. Wisdom come from above. Amen. Pilna houtunga pat sa hi kipan ahi. Pilna tunga pat sa hi kipan chu, ki-itna anei dinga, kilemna ahol dinga, khopona nading dinga, kineosahna nading ding chi ahi. Hinale jong tunia, nunga tamjo lekha siam, BA, MA hin, BCom, lekha siam tahtah in tunia hi mi insung asusia ahi. Pathen in apeh pilna Pathen a dinga jong lou. Pathen in apeh talent Pathen a dinga jong lou. Mi tamtah um ahi tunia igamsung. Kei ka ki-show off jeh ahilou. Actor ka ut jeh ahilou. Director ka ut jeh ahilou hi. Pathen in kei hi talent hoitah ahung peh chi kathei jeh le. Tami talent kabol ding, tami talent tungtawn a hi, taga genthei te kapanpi ding hi Pathen in jeh ahi. Gospel nunga nu kabol kit ahi, Mangpa thupina tong. Nunga te in, tami movies tungtawn a pat sa in, nunga te in hi, hinkho hin khel thei lou ahi. Bible toh in biakin kai u ahi. Tulai nunga te uva. En tao, ichan kang dan. Bible kitoh in, Bible kala kala kikoi. Na, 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 kasa yo. Bible kitoh in, Bible kikala kala kikoi. Nasi, nasi de kikoi ko so. Tulai nunga tamjo hi, Pathen theilou, biakin kailou, sep ding bol ding kilom bol lou, toh ding kibol, toh dinga kilom bol lou. Nu le pa jalou, biakin kailou, ju don, nunga kitam ahi. Pasal sanga huaise jo, sex langa gen le, pasal sanga numei tamjo hi chavei ta vai. Igamsung dinmun te ka, gospel nunga hol pa mi, nunga hoi khat sui vang, kachi le tong hi koima kamudoh lou e. Igamsung hi, hoi a, hoi lou, husele nunga khat le imudoh kha le chi ahi, gospel nunga, gospel nunga nu ka kin boi kon lou ahi. Khat le ni Pathen thu hin te cha ka min boi jo, Mangpan thupina tong. Ken vang hi, khanglai te koma kagen jing ahi. Pathen in ahin peh lasiamna Pathen a dingin jang vau hi. Pathen in ahin peh thugen theina Pathen a dingin jang vau hi. Tunia nadam thei gentheina maimai jong. Tuni tan a, hitan koina tha a, pai case na neilou. Sing ta a um. Tuni tan a, an na ne thei. Tuni tan a na dam. Hospital na pai tau. Mi bangzat damna ngai na um e. Mi bangzat hi hasiat sai na um e. Hospital sunga nao bangzat asi e. Numei bangzat asi e. Pasal bangzat asi e. Tuni a asi lah a panglou na hi, Mangpan thupi lah a pang. Tuni a asi lah a panglou na hi, na hinkho gel tha un. Tuni a Pathen in talent ahin peh u, Pathen a dingin jang un. Adeh a nupite koma kagen nom chu, Pathen in talent ahin peh hi kou man phapen ahi. Psalm number 127 chang 3 a, talent u Pathen a dinga kou man phapen ahi, Mangpan thupi lah a pang tahen. Talent hi kimo nei hilou e. Talent hi Pathen a pansa kou man phapen. Pathen a dinga sana sanga jong hoi jo, sum sanga jong thupi jo, building te sanga jong thupi jo ahi. Matthew in bang agen e, mi khat in leitung pumpi nei hen leng, ahinna tan ta le, bang aphattuam dia, phattuamna umlou ahi. Haosa, building nei a, car nei a, sum tampi khat nei a, sana dangka tampi khat nei a. Huteng jouse sangin na hinna apoimo jo ahi. Amen. Hallelujah. Jesu Christ in agen ahi le, nopite koma. If a man have all the world and if he lose his own soul, what is the profit? Bang ahi apunna, bang ahi atonna, khat jong umlou ahi. Hinna ahi khovel a apoimo pen. Pathen toh kigom ahi khovel a apoimo pen. Sum le pai hilou, sana dangka hilou, nei le lam hilou. Tunia the most important is Jesu toh fellowship nei khom. Jesu nungjui, Jesu toh kigom, Jesu toh inten lou ten siam khom. Khovel a apoimo pen ahi, Mangpan thupi na tan tai. Poimo na sa loi. Jesu nei khovel a anuam pen ahi. Mi gingset se a nung neo ding lou. Mi ten a simmo se a nung neo ding lou pi. Ka thugen louna hi asot ta. Movie shooting a pansa thugen kha lou, jani gen, tuni kan gen gen a pan. Khosung in ka sam jong ka sao sa a, ka dress jong hi ka heng a, nidang lai hi ka mang bang ko man in ko kan sa ma. Ju vang ka don ka chin nai lou. Khamthei ka nei ka chin nai lou. Ina na jong shooting ka bol sung hi, ka pa sai na hi ko bang ka se hi. Pathen thugenna program in jong ka tan ka la thei nong sia. Ajeh pen sam sao Moreh langa thugen ding in an kihang a, Moreh langa thugen ding in an kihang. Kei ka sam hi shooting bol ding ka hi jeh, ka sam hi asao in, hilam teng ka tan in, nopmo na sa ding bua hi le hin, thugen ding a hi pe lou a hoi jo hi ka ti le, amau chu Pathen in se ka jal in hi, ang na accept hi vang lou a, Mother Day ka la mang a. Saturday night, Sunday sun, Sunday jan, noptah in, Pathen Lhagao thilbol theina, ka tung bol a hung tung a, noptah in hi Moreh Presbyterian te toh ka kijan thei, hi Mangpan thupi na ka. Tuni a pansa hi tu ta na hi, thugen kha lou, jan le tuni ka gen kia pan na. Note thum na jal, note hing lungset na jal, note hing lhapanpi na jal a jong hi tam tan chiang hin ka hi. Adeh a hi ken thumna ka poimo ahi. Mihing in hoina kinei lou. Mi khat le mi thumna vanga, kei a dinga hi tui luanga numei khat, nupi khat, ite khat an ngolna vanga hin, Pathen thugen a va thei kahi. John in pilna neilou kahi. John in siamna neilou kahi. John in hoina mong mong neilou kahi. Ama vang, John neipa Jesu Christ hoina vanga, John neipa Jesu Christa itna vanga, hepina vanga, lungsetna vanga, chanchin pha a va thei kahi, Mangpan thupi na tang tahen. Amen. Hallelujah. Tuni en taun, Pathen lungsetna ka dong dan hi, tunia hi, Pathen hepina ka dong dan hi, sum le pai jong ka tahsan lou ahi. Tahsanna hi min ken ka nei lou ahi. Ajeh chu, ka Pathen khu belam banga hing chingpa hi ka tahsan si ding ahi, Mangpan thupi na tang tahen. Tahsan ding umlou, Pathen bou ko. Psalm 127 verse 3 in, tah khu Pathen a dinga gou manpha pen ahi ati, nute. Ka tate u hi, sidoh in, mo chi di lou pi. Ui ta, na ba ho to an de, sidoh in chi di lou. Ita teu hi Pasian a pansa tou man phapen ahi. Car hi neina veu chun vangam a na keng thei hilou. Building thupi neina veu chun vangam a na keng thei hilou pi. Sum le pai hamna veu chun vangam a na keng thei hilou pi. Vangam a na keng thei u hi, tunia na angsunga na pom, na tase, na sanggam, na ji, na pa, na insung mite hi vangam a na keng thei. Tua jeh a hi, na insunga hun na nei lai pen in Pasian thu tangkoupi un, Papan thupina tang. Khat vei a nupi khat toh papi khat in ta pasal li anei. Ale, ata masapen pen, a upa pen pau, amel hoi a hoi lou, anoi a thu pen, mel a mel hoi. A insapan. Lom na ta pasal ding, pasal li na ahi, ata pen pen ta hoi mo na lom lom, anoi a pen la amel, akichu mi na chi le. Ata pen pen ta kijilna abol lou khu. Kijilna hilou in. Pasian in ahin peh gou manpha ve. Nang upmo jia, nang suhkhel jia peh hilou in, Pasian in gou manpha ahin peh. Pasian in kep dinga talent ahin peh ahi tunia. Tami talent na kep khel ahile, nang jong vangse ding, na talent jong vangse ding. Nang jong vangam kai lou ding, na tate jong vangam kai lou ding. Na inkon uva hi, meidil a um ding. Noah in tao, Noah in Pasian ahol ahi. Noah in Pasian ahol a, Noah in Pasian ahin sui a, Noah in Pasian thu amang a, genthei hahsatna tampi athoh a, mite simmo athoh a, mite genset athoh a, amavang Noah was with God. Noah hi Pasian toh kijo jing ahi. Noah hi Pasian toh kikhel lou ahi. Noah hi Pasian koma athum jing ahi. Pasian in Noah athei a, Noah in jong Pasian athei ahi. Tua jeh in Noah in semgimna le Pasian among jeh in ama atoh tom se ahi. Miten gensetna le jong alungneo se ahi. Tunia miten ahung genset man a mi tamtah lungneo ahi. Miten tampi, mi ahung genset man a mi tampi akikhai u ahi. Tangval khat, nungah khat in akhen man a kikhai u ahi. Mingol. Nungah khat in akhen man a ju don. Khat te. Tulai tangval te hi dang dang keo. Anu ten, "Boi, thupi boi, gas cylinder ka pu bai chule, ka kong na, ka sa ti man na, ka kong ka sa." Anu a ten ni. U hin dom tua chi le. Sel som, sel som ngai le dom ti mu. Tulai pasal te lungsim hi, Pharisee lungsim. Sa chi nang ten gen le, theory bol le. Theory bol le. Nungah te dom ti hi ai le hi. Sel som nga, sel som ni le kidom nga bai. Cylinder hi sel som thum dom phalou kidom nga lou bai. I lungsim u hi na i Pasian hol dan tam hi ai. Nena dinga present, sep na dinga kimu lou. Nena ding hi le ken nena be. Bol ding hi le ka loi ken bol na be. Kei tutan chiang a hin. Mi sol lou kasei, mi kei ang sol ka u lou. Taka. Mi sol vang nuam in, mi sol a pang in nuam lou. Tunia mi sol a pang kichi. Tunia mite simmo a um, mite sol a um, mi seba bol kichi te hi, Pasian nei lou te hi. Pasian nei te hi, topper a um hi, Mangpan thupina tang tai. Hallelujah. Pasian i nei ahile, Pasian hing hol a, Pasian toh hing kigou a, Pasian toh hin lungsim mung kara i um uva ahile, Pasian toh i hing jo khom chiang in, mite khut noi a ki um lou in, mite i khut noi a um ahi. Mi hil ding ki lou in, mite hil ding a ko jan ahi. Christian khat nahi a, tapa taimang pa jong tau. Ang taimang beh uva hin, agil hing kial ahi. Hahsatna ang thu ahi. Gentheina ang thu ahi. Liangvaina ang thu ahi. Mite simmo a thu ahi. Mite genset a thu ahi. Aman, apa taisan jia. Psalm number 22, verse 11 a, "Do not run away from me. Trouble is near. There is no one to help you." Kei a pansan gam nasi un, boina atam ahi. Ang panpi ding koima aum sih. Pasian a pansa taimang hi o, agilkel ding china. Pasian a pansa taimang hi o, agenthei ding china ahi. Minu mipa te kingaito un. Khanglai kingaito un. Kibol thei sese un. Tunia Pathen toh nakigamlat ahile, one day you are going to suffer. Nikhat chiang in hi nagenthei thotho ding ahi. Nikhat chiang in nabahsam thotho ding ahi. Amavang, Psalm number 34 verse 10, Pathen holte thil bangkim a tahsapna neilou ahi, Mangpan tina kan tahi. Tunia kei jong hi tahsapna neilou kahi. Chiang tah a kagen nom ahi. Akiphat kahi seh a, Pathen hoina, Pathen thupina kagen nom ahi. Tui tunga jong ka film, ka movies bol ding e, kei sum cheng khat jong hol khalou kahi, ka account a hin 19,000 hin lut ahi. Mangpa thilbol thina ahi. Mangpan thupina tang ahi. Amen. Hu jong hi an sponsor te pasal hilou tamjo numei ahi. Amen. Pathen thilbol theina kagen ahi. Pathen thupina kagen ahi. Pathen hoina kagen ahi. Akiphat kahi louvin. Pathen hoina, Pathen thupina, Pathen in ahinpui dan, Pathen in kathumna asang dan, Pathen in kathungetna asang dan. Ama kei mi dihtah lou, mi khel, mi gilou, dihtah a hin simpan. Jukham te jong nalung kei. Jukham hi hoilou ahi. Damdoi dang ne hoilou ahi. Number 4 kikap hoilou ahi. Ahoilou chu ahoilou ahi. Bible in phal lou ahi. Pasal lang te ngai un. Nagel thei ma u ahi. Talap ne jong khosa lou. Kuva hai jong khosa lou. Number 4 kikap jong khosa lou. Judon jong khosa lou. Mi khat le ni hung sun khat le. Ajeh bang nge, Satan in amin u ahung a, Second Corinth chapter 4, verse 4 a hin, Satan in hi, Jesu Christ vang ka bang te chin namin u ahung ahi ti. Satan in namin u ahung jeh le sex jong khosa lou. Numei toh kibol le nuam inte. Five star hotel a nungah khat toh kilungkhom le nuam vai. Nop vang nuam vai a toh chen a ni tui lou thotho ding. Ajeh Pathen bang lou jeh. Ajeh Pathen up lou jeh. Pathen tel louna le Pathen up louna kichi hi. Kana, dana, gilkelna hi. Mangpan thupina tang hen. Hinale jong, Pathen muang a, Pathen suang a, Pathen a dinga kibulphu te vang, lui gei a sing kisuan, lui gei a sing pou, anabul ngailou, aga hung ta, aga bang ding ahi, Mangpan thupina tang hen. Ilung u ipi ching sa hun u ahitai. Ilung u ilet sa hun u ahitai. Ilung u ahoi ngai tai tunia. Tunia Pathen in thil hoi thil pha nengin, igam sunga thil hoi thil pha te nge ding ahi. Guithei khamthei chilou ahi. Pathen in nelou ding theiga. Pathen in achi pen Adam le Eve in ane jeh a ane ni asi u ahi. Ane ni in mitvai ahi. Ane ni uva nodoh a um ahi. Ane ni uva samset a um ahi. Tami ahi Pathen thumang lou. Tunia Pathen thumang vang achi a, Pathen hol vang, Pathen sui vang, Pathen toh kigop vang achi ahile, Pathen toh kigop theina dinga, amasapen a, you should humble. Humble masapen ngai ahi, kiniamkhet ngai ahi, kiniamkhet ngai toh hi siangthou ngai ahi. My God is a holy God. I Pathen khu hile, ka Pathen khu ahile, Pathen siangthou ahi. First Peter bung 1 chang 16 a, kei pen asiangthou Pathen kahi a, noute jong nasiangthou ngai u ahi. Asiangthou louna himhim in koiman Pathen mu lou ahi. Pathen namu nom u ahile siangthou un. Eiloi missionary chomdan jong dihlou ahi. I missionary chomdan hi, hingboi kuva 100 kipe dan te koma. Hingboi kuva 50 man kichi. Kuva 50 man vele in le, aval teng in le, teng in le in le, aval teng khu missionary ho sa khia kichi. Missionary chom ngai koi ngai. Iti o, ati lou da. Nang kuva hai nang boss koi missionary ho chom. Kumi hi, pastor te i hat sa ngai. Zum lou hi. Ha? Zum dan thei kong kong tau. Nang kuva man toh pai na, nang thai man tila. Nang kuva man toh, missionary soldier ba le, content ki je je ba le. Pastor kuva hai ta le gam sunga. Hi ma ma le movies kong bol ke di le. Ka movie sa hin, ka pa pastor a ka pangsah in, ka pa june a ka pangsah in. Pastor june ka bol le. Ajeh pastor june te ka chou le ken ka ta. Pastor kuva hai ka chou le tunia. Nang kuva hai nang ju don jeh le i gamsung khangtou thei lou ka ti. Hi jong YouTube a ka ha ding le. Ahi. Nang kuva hai khat in Pathian revenge kichi nalai. Revenge khu siangthou mama ne lou chi nalai. Nang kuva hai, nang jate, nang ju don in Pathian na nasep jeh le i gamsunga hin boina tam ahi, natna tam ahi ka ti le. Pastor khenkhat lah nungah chu thongpi u. Nungah chu thongpi dingin, nungah thongpi chu a lua pasang pa dingin, a om la, anak na ten mama, anak na ten pa. Kei vang hi, kei jong hi, tu tana hi ka piangthah pansa, nungah khat beh jong hi, kiss ka bol ngam lou. Nungah jong koi ngam lou kahi ken. Ajeh pen kahi na kahi ahi. Nungah khat ka koi a, nungah toh nuam tah a hin ka mang a, nungah khat toh ka dei banga, ka ut banga ka um pai le, kei vang Pathian in hin jam lou ding ti ka thei jeh le. Ken nungah khat sangin, kei hin tanpa Jesu Christ ka jel so ahi, ama pan thupina na. Sex is holy. Sex is beauty. But it should be performed in the right time. Wrong time, you know, after marriage, dear man. Pathian in nupa kipolna khu i a dinga ahin pe ahi. Ja dinga ahin pe ama ahi. Hinam le jong, nungah tangval a dinga kiteng jo khu apha ahi. Kiteng masanga lupkhom hi sual ahi. Bible in agen jeh a kagen ahi. Tua jeh le, nungah khat le tangval khat kiteng masang sia hi. Pathian koma ka decision hi, nungah khat hi ka ji lou ding hi, Lord, I will not start. Ka thamse ding. Nungah khat in mo, kei koma, U John, na ong hi, kei chom chom jut ding hi ahi ti. Ken chom, no. Na jut thei se ding hi, until you become my wife. Ka ji nang hi masang sia nang chom ka ong jut thei se ding hi ka ti ahi. Amen. Pathian a dinga kipia khen ngai chu. Kei hi, tulai ta private evangelist bol kahi a. Pathian thu gen le introduction Bible thu nai lou hi. Na kal ko na chin na ina le jong. Ni ta na program nei ding kahi jeh in hi. Tom deu in thu kahin gen ding a. Ngai ba le. Pathian in hi nang le kei a siangthou dinga angai ahi. Ya, First Thessalonica 4:7 a hi, I call you to be holy. A siangthou dinga nang le kei. Amen. A siangthou dinga hin kihal ahi kuma. A siangthou dinga hin kihal ahi. Pathian in tami muna na ama be dinga angai ahi. Himi muna khamtheina koma nguitah a um dinga kihal lou in. Pathian in tutana na loite mi tamtah overdose a si a, mi tamtah khamtheina a si a, kaplum a si a, ki-olum a si, hinana nang nang tutana Pathian in damna um ti ahi, na kigel ngai ahi. Himi ka Pathian thugen na thum vei kan gen ngai ta, na hun khat le cha hin ngei ngei ding ahi. Yan ta ka mu chiang hi. Pathian mai a gen, pangman a gen ti si ding a. John in tambang thu ahung gen lai in, John in tambang Pathian thu ahung gen lai in, kana sang lou, kana pom lou ti si. Kisia ding le. Tua jeh in tunin athah in kigel tau. Kei hi mi ka deisah te cha ka ko jel ahi cha. Theipi le, yan tai cha ka suk jel thei. Tua jeh le ka thugen na mi tamjo in kei ahung mu lai. Pathian nang hol a, Pathian nang sui a, tunia Joseph banga hi, Pathian toh nang kibol ahile, na insunga bang hamsatna hi tung ding ahi ti thei si. Na insunga bang gentheina hi tung ding ahi ti thei si. Na thum, na insunga, na tahsa tunga ahilou ahile, na mimal a hin, boina, hahsatna, Satan thilbol theina tampi tung ding ahi. Hinana jong, Joseph banga Pathian toh na kikop a, Pathian toh na umkhom ahile, Joseph jal a Egypt gam a kum 7 kelkong ding pen kelkong lou lou ahi. Nang jal a hin insung hi hing, mama pi na. Nang jal a, na nu pa ta lu hin kitua ding ahi pate. Pathian hol, Pathian koma thum, Pathian koma thum ahile, na nu Pasian a dingin, only God can give wisdom. Pasian a pansa wisdom hi kipan lou chu siatna ahi. Mi tamjo in Pasian a pansa pilna amu lou jeh uva, officer geldoh in ju don u kham thei leu, la lau, la lau tina lou. Dangdol Michael hi ju don lou dinga first class sunga asei ahi. Ju don sim ju hoilou dan Pathen in nang nadon jeh a nang sei ahi. Ju kham, a ju kham, a alphabet mong mong jong. A word meaning bol ding le dihlou mong mong ahi. Ju kham, Z in ju don, Z in ju dan theilou. Ju na kham thiam a ju dan theilou. A numei hi a pasal hi a khang lai ding ta le, ju hi don phot phot ahile, ju dan ding kitheilou ahi. ZU hi umdan theilou chu ahi. Umdan theilou, ju kham te. Naupang khat ju kham. Hung pei nin ne din, apan. Poi bang chu lou lou mai chu bang a ju kham a hung tung la chi ahi. Pa kei ko ta don le chin din jouse te chi. Nungah khat jong gai in. Apan, boi, koi toh kigai ahi chu, U Thangboi and friends. U Thangboi and friends. Just like so now, U Thangboi and friends. Talo. Tulai nungah te kalungkham e. Bible ju ten hel le deilou. Pasian thugen ten hel le deilou. Ju kham khat na hel a hi thei nungah tam in chun. Ko lo hi kinepna khat veve cha kanei lou. Nungah hel le na bong ama cha ham ham i ve le ui na hi apoi na. Kichai mo. Tunia hi numei te ngai lou le. Pasal hi Pasian nei na hol ding mo. Kei bang bang a Pasian nei na hol ding mo. Ko lai lam a chu asin pi na mong diu, awa lai nang bol pi diu. Ile, ko hoi bol hi lou in, Jesu Christa jing king na hiu. Pasian mi kile hoi bol ti hi. Mi hampha. Elijah hun lai a, Susan numei nun ta nei thei lou in, Pasian jong le, ama in ta chinin, jingkah chinin, hun tengin ana jing tung jia in ta nei thei lou nun ta nei thei lou, ima pan thina tang hen. Ama ni Pasian neipa, Pasian khutsa, Pasian khut lai ana hoi bol jia in hi, ta nei thei lou nun ta nei, ima pan thina tang hen. Thadou lah a Pasian thugen hi anom anom, ei jou lah ti bang. Thadou lah a Pasian thugen hi anopna hi. Felun, jin bol dan siam, jin dot dan siam. Ningkum Songsang a thugen a ka pe ahi. Akho ka tunga nungah li tang jeng ahi. Mi lungset dan siam u ahi, jin bol dan siam u, hujeh le unau Thadou te Pasian boljolna atang u hi Mangpan thupina atang. Inte lungte lou siam u ahi u. Tunia hi, numei, eijou toh kiten Thadou hi le nem le chin, inten lou ten hoitah a siam u. Mangpan thupina atang u. Ajeh amau Pasian mite ana hoi bol u hi. Pasian ana hol masa u hi. Gal kichi jong hi, Pasian neite ajo u le. David in gal ajo na hi, David toh Pasian atang khom jeh, Philistine te ajo. Goliath ha ajo. Samson hatna bang jeh Pasian jal a. Tunia gal kijo, gal a hat ding u da, tunia hin, inam le igam khantou ding ding u ahile. Kuki khantou ding, Zotung khantou ding ding u ahile. Amasapen a Pasian bol ding ahi. AK toiya, AK toiya, inam a dinga si sanga, Bible toiya Jesu mina si hoi jo, i Mangpan thupina. Kham le thei nei a, gui thei nei a si sanga hin, Jesu Christ mina si hoi jo. Leitunga khatvei toh isi ding ahi, khatvei isi sunsun hi Jesu min si vau hi kasi. Nivei isi lou ding ahi. Atopna ding hi, kahung jona ding hi, midih tah a sim nahi nam tuni. Migilou, Bible in, Rom bung 3 chang 18 a ahile, leitunga mi jousea, midih tah koima aum se ahi. Hinang le jong Jesu Christa vanga, nang le kei hi, midih tah a sem ahi, Mangpan thupina chang tahen. Nang le kei hi Pathen in midih tah a asem ahi. Athisan vanga, ahing lungsetna vanga, ahing hepina vanga, ahing khotohna vanga, migilou pa, midih talou pa, mi thutah lou pa, midih le mi thutah a Pathen in nang ahung sem ahi. Tunia midih tah kala hung pai kia Pathen ahi. Midih tah te gentheina thona a umpi jing pa Pathen ahi. Mose umpi pa Pathen, Joseph umpi pa Pathen, David umpi pa Pathen, Elijah, Elisha umpi pa Pathen ahi. Pathen umpi mite hi tahsan neilou ahi. Pathen in aumpi mite atateu a insung enkol ahi. Noah in aji atateu amote a enkol ahi. Mangpan thupina chang hen. Tunin Mangpa Pathen insung enkol jou ding le ama ahi pian talent te ama a dingin jang dingin Mangpan ibonpiu hin bol jou tahen. Genthei a genthei a le Jesu min in. Kipah nge kahung pen jou ma.